Há seus mais de 40 anos, Cláudia nombre falso por petição de anonimato luta todos os dias por salir adelante, mediante classes para pessoas com capacidades diferentes hasta la elaboração de dulces, además gana um pouco de dinheiro para apoiar a sua mamá. Tiene una rara enfermedad de nacimiento, la cual hace que sus huesos sean demasiado pesados. Leva más de 10 operaciones y tiene clavos de titanio en ambas piernas, además perdió la vista y el ojo izquierdo y se apoya con el 40% de visión que tiene al derecho. Es residente en el municipio mexiquense de Ecatepec, donde los doctores en más de una ocasión le advirtieron su destino, quedar ciega totalmente. Sin embargo, se prepara psicologicamente através de classes de leitura de braille y ayuda de sus seres queridos. Por sua debilidade visual, ela teme que negar acompanhar de acarreada política poderia a convertir-se em uma sentença para seu único apoio para sobreviver. Foto, Twitter. Há mais de um ano empezou a trabalhar em uma instituição de ordem público para pessoas discapacitadas, mediante a ajuda de uma organização, la qual pouco a pouco começou a condicionar-la com salir a mítines políticos para manter seus apoios. Me condicionam, me dizem, se estão buenos para pedir ajuda, pero também devem apoiar, no se me hace justo, porque eu trabalho, não estou regalando meu tempo. Aproveitam que só ciega para levar-me de acarreada a mítines políticos. Cláudia trabalhou em Tóleres Y em Loquipuede para sostener a sua mamá de 74 anos de idade. Dieto, tiene medo de perder sua única fuente de ingresso, por esta razão solicitou anonimato e la alteração de sua idade e lugar residência. Sua história is real tem real como é o abuso de las organizações que apoiam a pessoas invidentes para levá-las de acarreados a eventos políticos. Em três ocasiões durante el 2017, la levaram a mítines políticos para aplaudir y gritar quando se lê indicaba. Foto, Facebook, ela recuerda três fechas em específico, donde junto a mais 40 de seus companheiros com debilidade visual foram trasladados para apoiar a los partidos Acción Nacional, PAN, y Partido de la Revolución Democrática, PRD, em la Ciudad de México. Relató que diz com o céu nombre de los candidatos pero todavía recuerda el calor de la tarde y la falta de alimentos. Sabe que no tiene opción, aunque la trata bien tiene que responder a los intereses de las personas que los apoya. No se me hace justo, y yo estoy trabajando, no me estão dando caridade. Me citam em determinado lugar y me levam hasta el evento, tengo que estar gritando e aplaudindo por 4 ou 5 horas, depende cada evento. De acordo com a organização Acción Ciudadana Frente a la Pobreza, ACFP, el voto en la Ciudad de México lega a pagar-se entre 200 a 1.500 pesos, mientras que en el Estado de México se cotiza entre 250 hasta 5.000 pesos cada sufragio. Por el momento não sabe por quem votar, pero detesta a ideia de assistir a eventos donde não conoce ni a los candidatos ni a suas propostas. Foto, Twitter. El coletivo também detalhou que em promedio é o 41% de la compra de votos se hace por meio de dispensas ou outros utensílios, 36% através del condicionamento para receber benefícios de programas sociais como Prospera, 18% com entregas de dinheiro em efectivo e 5% por reparto de tarjetas com depósitos.
Sin embargo, para Cláudia não existiram ninguno de los anteriores benefícios. Quando vamos a los eventos tenemos que levar nuestra propia comida, não nos dá nada. Não se me hace justo. E o intento reabilitar-me pero me levam a estos eventos de gente que não conosco. Nenhum partido me convence, solo em campana nos buscam e Y e ao poder se olvidam de nós outros, como membros de uma associação, los obligam a apoiar para corresponder. A mim los políticos não me convencem, porque dizem muito Y assim pouco. Em los eventos solo tuvo que apoiar durante 3 a 4 horas a los partidos PRD Y PAN para mantener seus apoios. Foto, Twitter. Tanto el PRD como el PAN jamás apoiaram a Cláudia. El ano passado me levaram a esos eventos e ao Zócalo, ao Monumento a la Revolución e Y em la Delegación Cuauhtémoc. Hasta el momento, solo hizo un regalo asistir a los eventos políticos, mas nunca la he amenazado con quitarle los apoios. No es justo sentirnos obligados para asistir a un lugar donde no queremos, si Cláudia pudiera no asistir, sencillamente no lo haría. Tengo miedo porque podría quitarme mis apoios, 2000 pesos al mes, Y es lo único que tengo para vivir. Me gustaría encontrar otro trabajo para superarme Y estar en esta situación. Podría interesarte, Eric Antonio, el niño que tuvo una segunda oportunidad después del sismo. Jorge vende a su colección de tortugas ninja para apoyar a los damnificados del sismo así. Es como las reclusas fejen fridas, desde los penales para apoiar a los damnificados del sismo. Gustavo Pineda, periodista muy guerrerense, Michoacán me adoptó en 2008, pase por las lamas de Edomex Y legó el paraíso de la CDMX. Snow,